So, sut mae Covid-19 wedi effeithio arnoch chi fel busnes? So mae'r datblygiadau wedi bod yn digwydd yr wythnos yma nawr. Dyn ni nawr ar dydd Mawrth. Dros y penwythnos, oedd y ras da ymlaen gyda fi. Ond fel busnes, dyn ni'n dweud bod just yr wythnos yma nawr bod fi wedi dechrau gweld hi'n tawelu. Ddoe, oedd fel arfer gyda fi grŵp o bobl sydd wedi ymddeol o'r pentre yn dod. A chmod, nes nhw ddim dod i hwnna ddoe. Ond dwi'n hollol yn deall sefyllfa nhw. Fi'n hapus bod nhw heb ddod i fod yn onest â chi, just i fod yn ofalus gyda iechyd eu hunain. Sut ydych chi'n addasu fel busnes? Fi wedi bod yn seiclwr proffesiynol am 10 mlynedd nawr, a mae iechyd a addasu mewn ffordd bod fi'n cadw fy hunan yn lan. Mae'n rhywbeth fi wastad i wneud, achos mae rhaid iddo ni gyda pwysigrwydd bod yn iach i rasio beics. Mae fe'n habit iddo fi. So, wrth gwrs, fi'n cadw disglefi a gyd o cwpanau fi mor lan a posib, a jyst neud siŵr bod mannau cyffwrdd i gyd wedi cael eu clynhau, y drysau a'r toiledu, a mae'r bobl sy'n gwneud cacennau iddo fi yn codi lefelau nhw, ond maen nhw'n barod mor lan a maen nhw'n gallu fod. So ni jyst yn trio popeth. Pa sialensau sy'n dywynebu wrth symud ymlaen rwan? Fi'n credu y sialens yw pa mor hir mae'r Covid-19 mae'n mynd i para. Mae da fi busnes beics fyd, sef oes dim lot o cymdeithasu yn yr man yna fe. Mae bobl yn dod â'i feics nhw i trwsio. So mae'r rhan na o'r busnes yn dal yn dda, ond cymdeithasu dros paned, fi'n yn gwybod, mae fe'n mynd i bwrw'r busnes. Wrth gwrs, mae llai o bobl yn dod fewn, just pa mor hir mae fe'n mynd i para. Fi'n credu mis neu ddau, fi'n credu fydd e'n iawn wedyn unwaith ni'n mynd hirach na, fydd marcau cwestiwn dros busnesau bach. Gwyd ti'n sôn yn arall bod ti'n rasio beics yn proffesiynol. Sut bydd hwnna'n datblygu wan hefo'r coronafeirws? Mae'n siomedig achos mae noddwyr yn rhoi buddsoddi arian fewn i tîmoedd i cael i enwau nhw mas na. Os dyn ni'n rasio, maen nhw'n barod wedi rhoi'r arian fewn i'r tîm, ond maen nhw ddim yn cael elwa yma nôl. Felly, mae fe'n anodd i ddweud gwir. A wrth gwrs, i ni sy'n ymarfer a wedi gwario gaeaf i gyd yn dod yn barod i'r lefel uchel yma, oes dim rhasys. Ond yn y pictiwr mawr, mae bobl yn marw, so mae just iechyd yn dod yn gyntaf a chwaraeon yn ail.